Dexi de arbili duamillaedexiotu, Saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun su traballu, Roma, novas de importu po is ex operajus de s'Alcoa, A cantu at fatu scì su ministru Carlo Calenda a s'acabu de s'atòbiu fatu in Roma po fueddai de su stabilimentu de Portovesme chi de dus mesis a custa parti est de sa Sider Alloys, nc'at essi unu aumentu de capitali e s'intrada de is dipendentis in sa sociedadi noa cun una cuota de su cincu po centu e unu postu in su comitau de sorvegliantza. Est sa prima borta in Itàlia chi nc'at essi unu statutu de un'assòtziu de is dipendentis chi ant a tenni su cincu po centu de sa sociedadi abui traballant. Cortoghiana, s'atòbiu chi si furat dèpiu fai custu meigama a sa una intra is dipendentis de su centru riabilitativu e su diretori amministrativu de sa truma Vittorio Randazzo non s'at a fai. In s'atòbiu si fut dèpiu fueddai fintzas de is stipèndius arretraus, immoi funt lòmpius a noi, e fortzis de is arrexonis de su licentziamentu de is cincu dipendentis de sa strutura, ma su fatu chi po custu mengianu a is dexi fiat stètiu cunvocau un'atòbiu de parti de is segreterias de su Sulcis Igresienti de sa CGIL, Cisl, Uil Funtzione Pùblica, ma fintzas de sa USB provinciali, at portau s'Aias a unu rinviu de s'atòbiu. In una nota de imprenta strogant che su fatu de custu atòbiu de custu mengianu a is dexi nci bolent essi strumentalizatzionis, prus che totu a pitzus de s'arresoni de su licentziamentu de is cincu dipendentis chi, narat s'Aias, sa cosa est acontèssia po fatus disciplinaris gravis meda. Carbogna po nexi de un'incèndiu a unu cavu elètricu, totu su spidali Sirai de Carbogna a s'ora 'e prandi de aiseu fiat chene luxi. In funtzioni giai totus is machinàrius de su pronto soccorso e de sa rianimatzioni, barrancus invece po cantu pertocat su repartu diàlisi cun is ainas chi no ant pòtziu funtzionai. Ma no at funtzionau nimancu su centru ùnicu de prenotatzioni e is luxis funt sturadas in totu is repartus. A meigama, gràtzias a s'interventu de is tènnicus, totu est torrau a sa normalidadi. E lompeus a is noas de utilidadi, Sant'Anna Arresi, s'amministratzioni comunali fait scì chi in is diis de giòbia doxi e cenàbara trexi de arbili duamillaedexiotu s'Ufìciu Informa Citadinantza at a abarrai serrau. Is atividadis de su sportellu ant a torrai a inghitzai lunis sexi de arbili duamillaedexiotu. E serraus cun un'atra noa de utilidadi, Carbogna, is assòtzius chi faint parti de sa Consulta Handicap de su Comunu de Carbogna funt cunvocadas po un'assemblea straordinària in sa dì de giòbia doxi de arbili a is ses de merì in sa sala atòbius de sa Turri Cìvica de Pratza Roma. S'at a fueddai de is leis de setori. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat noas in curtzu de oi chi si fait prexei si torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.